Оҕону аҥаардастыы бу тас тугунан эрэ иитэр буоллахха, ол аата бэлэм билиити, тас билии диэн таска сылдьар. Кини иһэ кураанах. Холобура дьэти иһигэр баар тыын сэттэ олоҕун кыайан биһиги таарыйан оннун булларбатахпытына битин, билгэтин, таҥхатын, дьылҕатын, ыйааҕын, оҥоһуутун, төлкөтүн кыайан олоппотохпутуна бу киһибит киһи буолар туга хахаҕа хаха ханыырынан хүддээх ыарахан. Таһырдьаннан хаҥара сылдьар. Ол иһин буоллаҕына Анемподист Иванович Сопронов бу саха классик суруйааччыта бэйэтин кэмигэр этэн турар. Били дьон бу сүүрбэһи сүөҕэ Сэбиэскэй былаас, хомуньуус партия иҥин диэбиттэрэ кини этэн турар. Мин таспын кытардыахпын, таһырдьаннан саҥарыахпын баҕарбаппын диэн. Ол аата бэйэтин ис тугун тута сылдьар киһи. Хиппит киһи буоллаҕа дии. Онон кини хайдах даҕаны эмискэ ылан, оттон хитэ илик ити ыччаттар били сүүрбэччилээх хомсомуол кыргыттар, уолаттар ол онно түргэн баҕайытык тас туохха баран хаалаллар таһырдьа. Ону ити таһырдьаннан олорууну былыр хахалар буоллаҕына ол этэр үгэстээхтэр тыал буолуу диэн. Ол аата иһэ уох мээнэ таһырдьаннан сылдьар. Тугу көрдө да ону түктэн туохтур уонна били ньууччалыы этэллэрин курдук впереди паровоза бегает. Мэлдьи. Кини бастакы буола сатаан, кини көрбүт, истибит буола сатаан. Ол иһин дьэ бу оҕоҕо бу төрөөтүн кытта бу бастакы туга 15 хонугун уу кыһыл оҕо диэн ааттыыллар. Кини дьэ ол бороохтуйар диэри, онтон 15 хонугун кэнниттэн бииригэр диэри хайаатар даҕаны 12-15 өйдөбүлү билиэхтээх. Кини тыыннаах буоларын хааччынар өйдөбүллэр. Холобура, аһыырын этэллэр, ньам-ньам диэн үөрэтэллэр. Итиигэ буһуон сөп, итииттэн хэрэнэргэ, таай дииргэ үөрэтэллэр. Уһуктааҕы тутан онно-манна дэҥнэниэн сөп кыра оҕо бэйэтин хараҕын ити оҕоҕо биилкэни туттаран ити оҕо бииригэр мээнэ хаайар хараҕын иин тэһэн кээһэр сөп. Ол иһин буола тыыттарбаттар, оны хэрэтэллэр. Куруутун хайда бүөдүү тутаһый диэн ол иһин буоллаҕына биллэ биллибэтинэн бу уһуктааҕы көрдөрөмө ханан эрэ иннэннэн тугунан да кэйэн оҕо этэ ыалдьар буолла ону этэллэр дьэ чыычый тыытыма диэн чыычый диэн ону буолла ол оҕону дьэ бу бииригин балтараатыгар игин диэри 15 тыл өйдөбүлүн билиэхтээх кини бэл диэтэ бэйэтин кыһалҕатын естественный физиологическай кыһалҕатын этэргэ үөрэтэллэр холобура ити ииктээри кындаҕына чис диэн чис баар дуо диэн ол иһин оҕону дьэ ол ити 15 хонугун кэнниттэн тобуктарыгар олордон эрэн хайаан да хаҥараллар чиис диэн чиис иһиирэллэр онтон оҕону истэ улаатар уонна ол бииригэр хаамарыгар чис диэни уже арааран билэр буолар оҕоттон ыйыттаххына хараас этэр чис баар диэн эбэтэр хойуута кэлээри гыммыт буоллаҕына ол ыгыстан биллэрэллэр дьэ курдук холобура 15 ити обжы диэбит курдук ону бүтүннүүтүн билиэхтээх ол санаа төрдө кини ити тыынын сэттэ олоҕор олорон хаалыахтаах онтукатын дьаны бу оҕоҕо дьэ балтараатыгар ити олорбутун кэнниттэн ол өйдөбүллэрин кэҥэтэн иһэллэр сыыйа дьэ холобура тай итии тай буһуоҥ диэн дьэ бу улам-улам нагрузкалаан бу маны туохтаама диэн били хойутарга үөрэтэллэр холобура дьэ итии миини буду баһан баран үрэннэр тай-тай дии-дии үрэн ону оҕо бэйэтэ били дьэ иһэригэр айаҕын буһарбат буоларга дьэ курдук ити биир, биир тылбытын ол 15 тыл кэлин кэҥээн кини сэттэтигэр диэри кэлэригэр туох да улахан киэҥ билии буолар. Аны ол билиитэ сааһыран улаатан истэҕин аайы нагрузката улаатан иһэр. Эптэ онон буолар кини бу олох үөрэҕэр ити үөрэтиилэрэ диэн дьэ итинник барар. Аны туран сорох оҕо бу саҥ тардыытыгар, ол аата саҥ тардыытын итиннэ кыайан ийэ дьарыктамматах буолла чуолаан тоҕо эрэ ийэҕэ бу хаха дьоно сүрдээх улахан болҕомтону уурар ону дьэ бу ийэ диэн тылы кытта ситимнээх сэттэ улахан тыл баар ийэ кут ийэ тыл ийэ өй ийэ кыыл, ийэ дойду, ийэ буор уонна ийэ ууһа диэн сэттэ. Онон буоллаҕына бу оҕоҕо саҥ тардыыны оҕону киһи гына бу киһи буолар төрдүн олордуута үксэ ийэҕэ сытар. Ийэ холобура кыайан бу оҕотун кыра сааһыгар эмиийдээбэтэх да буоллун, холобура дьэ бу 15 тыл ити эппиппит курдук бу олох. олоххо тыыннаах буолуутун быһаарсар 15 тылын ити кыайан олордубатах буоллаҕына, ол оҕо мэлдьи наар көмүскэлгэ туохха наадыйа сылдьар буолар. Наар ийэ аҕа илиитин атаҕын маныыр буолар. Ону куруутун ким хайдах бүөрүү түһэ диэҕэй, биирин ааһыа, үһүн ааһыа, биэһин ааһыа уонна сорох оҕо алтатыгар, сэттэтигэр диэри итии диэни кыайан араарбат. Уо, ити уокка умайан хаалаллар итиигэ. Итии ити урут чаанньыктан, тумсуттан итии ууну омурдан буспут оҕо туох да үрдээх элбэх. Эбэтэр уокка уотунан оонньууллар. Ону ол оннукка кыратыттан ити төрүөҕүттэн ыла олордон, ол оннук өйдөбүллэр бэйэни харыстанар ити санааны, санаа төрдүн олордуу саҥ дэнэр. Ол иһин киһи оҕотун кытта кэпсэтиэхтээх саҥ диэн буола саҥаттан таххар. Оҕону хаҥардан, ону араас холобурунан көрдөрөн, оҕо онтукатын саҥарар буоллаҕына, санаа төрдө олорон киирэн барар. Ол иһин оҕону кытта кыратыттан ыла дьэ ити сүрүн өйдөбүллэри төрөппүт мэлдьи кэпсэтэ сылдьыахтаах уонна этинэн-хаанынан билэр гына үөрэтиэхтээх. Дьэ ол онтубут ити саҥ тардыы диэн.